Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Dharma 1. Salam satu aspal. Semoga yang menonton video saya dalam keadaan sehat walafiat ya. Sehat semua, tidak ada yang kena corona. Oke, kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana caranya memperbaiki kompresor AC yang ngorok, yang berisik itu. Kalau kita nyalakan AC mobil, saat awal nyalakan AC mobil itu suaranya berisik, ngorok gitu, rok gitu. Sebelum kita bongkar sekernya ini, kita cek dulu laker-lakernya apa ada yang kocak atau tidak ya. Ini laker ini kocak ya, ini ya, kocak sedikit tapi harus diganti. Meskipun kocak ini, kalau kompresornya nyala ya berisik ini laker ini ya. Sama ini ganti aja. Habis cek laker, kita bongkar. Cek silindernya ya, ini masih bagus ini silinder ini, masih bagus, nggak ada goresan. Masih bagus semua ya silindernya. Laker ini yang kocak ini. Sekernya juga bagus semua ini. Sekernya ada 5 ya. Kebanyakan AC kompresor mobil tuh 5 sekernya.
Kalau siunya ada 10 bantalan ini ya. Kalau bongkar ini, bongkar pasang biar nggak hamburan, dikasih karet di sini. Gini. Kalau bongkar biar nggak berhamburan ya. Nanti pasang juga begini, baru tarik. Ini silindernya juga masih bagus ini ya, nggak ada goresan. Tidak apa-apa lah, ini nggak usah diganti silinder. Cekernya juga masih baru semuanya, masih bagus ya. Kalau ini sudah ada goresan diganti. Kalau nggak ada goresan ceker nggak usah diganti ya. Kita lepas satu persatu ya. Kita cek laker yang dalam. Kita cek ya. Lakernya masih bagus yang laker dalam ini ya. Nggak kocak. Masih bagus. Cek ada bintik-bintik enggak. Kalau ada bintik-bintik gores atau keropos itu ganti aja. Tapi ini enggak ada, nggak usah diganti, masih bagus. Ini juga masih bagus. Cek asnya. Kalau asnya aus ganti, ini enggak ada yang aus ya. Masih bagus ini. Nah, masih rata. Asnya juga masih halus asnya. Ini nggak usah diganti. Kita cek sekernya. Sekernya juga masih halus semua ini. Masih bagus-bagus ya, nggak ada goresan. Ini nggak ada, bagus. Ini masih bagus. Sekernya nggak usah diganti, masih bagus. Soalnya mahal seker ini. Seker kalau beli satu biji ya sekitar 75 sampai 100 ini satu biji. Kalau ganti 55-nya lumayan 500.
Kalau ganti 55-nya 500 ini. Oke, semua sudah dicek. Dalamannya semua sudah dicek, bagus semua ya. As bagus. Seker bagus semua. Siu-siunya bagus semua ya. Packing, klep masih bagus semua, nggak ada yang retak, nggak ada yang patah, nggak ada yang jebol, klepnya bagus. Berarti yang ngorok ya cuma ini saja, laker ini saja, ganti laker ini saja, 2 atas sama bawah ya. Nah ini, nah, ganti ini aja. Laker ini kalau kompresor berputar ya bunyi kenceng, rok gitu. Nah, bunyinya gini. Ganti ini aja lakernya. Yang lain masih bagus ya, cuma ini aja kalau bunyi rok ganti laker saja. Murah laker ini, harganya paling berapa, 60.000 paling satu. Oke, sekian video dari saya. Agar channel saya bisa berkembang, like, comment, and subscribe video saya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu aspal.